zong pom le cawi bu in kan zami te kha. Nichuah nitlak pan in chungkhar kan ṭian ni kha ihzan mangchia le si kho ṭung lo. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Phil nih um kho hnga maw kan tukhal le hawi daw sahrang hliam bang nan rak ciammi te kha. Ho zadomtu ngei lo bangin na liam zan kha ihza mangchia siseh ka duh ee. Maw kan dum le hau le cin le thlak vialte aw zei pei maw nan rak lawh dih cang hnga ee. Maw kan zuatmi ṭilva zei pei maw nan lawh ee. Mui hmu ton ṭhan um kho te hnga maw? Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in O hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Khuachin tluang dang pan in riak lang vate hluan in kan va veinak hmun ah cheukhat hna cu leidai an kan ciam ta lungrawn khir ni caan ah an bau cang lai kan tling ti lai lo. Maw a nung kan Pathian Babylon saltang bang kan semnak lungrawn kan ngai tuk cang ee. Rak kan zaangfah hram law a tangmi te hi cu tlawttlau ti lo kan kirpi ko mu. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Vaurawng zun thil, vaurawng dothlennak tlaunak buantual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu, Kan dothlennak thazaang a petu a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. November thla ni 18 kum thong hnih kum 20 le kum li si. Tuzan caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng si. Pathian sin lawmnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi ka hin spokesperson uh, Salai Thet Ni, Pu Thet Ni aman kan ṭhutpi khawh i mah belte tu hi a line hi a van ciang kuang tuk rih lo i a ṭha lai ti uh, kan zumh ko. I amah a van kan ṭhutpi khawh caah hin a cungah tampi kan i lawm. Amah hmangin tulio kan dothlennak update tampi uh, theih harmi, theih awk ṭhami uh, kan thei lai ti kha uh, ruahchannak kan nei. Si kan dothlennak a bik in a kenkip ah atu lio ah i kahdohnak lawngte, thawngpang lawngte, meithal thawng bom thawng lawngte kan thei cuahmah ko. I kan chun kan chun mang manh lo, kan zan mang manh lo. Kan kan ram kan ti kan ram cungah tlung cuahmah i kan mipi hna zong uh, um sawsawh thiam ding kan si lo. Tuzan uh, tu tuzan thawk in Vaurawng program hi a herh tiang a herh tiang uh, a caan kha kan chim kho rih lo i atu biatak tein hliamtuarmi hna i dothlennak ruangah i kahdohnak he pehtlai in atu hi dam lo a dam lomi hna hliamtuarmi hna bikin an ca an chambau tuk cang i cucaah cun anmah caah hin biatak tein a thazaang chuah khawh i zuam ṭhan hna usih law hihi kan theih cio bantukin a kenkip in cu hlan zongah minung tampi Khrihfabu in siseh a bu tete in siseh pumpak in siseh thazaang rak chuah cio a si. Asinain voikhat kan chuah voikhat thazaang kan chuah men khin a zami si lo. Kan theih cio bantukin nichiar te ei kan hau din kan hau a bikin hliam tuarmi te hna nih an an tem an tuarmi pawl cu an i zohkhenhnak te pawl an tam tuk kha kha herhbaunak um caah khan biatak tein kan mipi hna a dammi a ṭhawngmi hna rianṭuan kho rihmi hna hi biatak tein kan cawl khua kan ruah hau i cucu kan man au hnawh chan cem pakhat a si ding si caah khan a rak kan zohtu a rak kan ngaitu nih khan kan live zong kan share piak khawh rak kan zuam law kan chim kan relmi zong hi rak kan theih piak hna seh law cucun a kan ngaimi zong nih khan zeimaw tete kut samh khawh zong kha rak kan zuam piak u ti kha a van chim ka van duh. Cucun tutan hliamtuarmi hna ca i tlang kan aumi kut a samhmi paohpaoh hi a donghnak a za cang kan ti tikah khin lucky draw zong kan tuah te lai khakha a thomi i a donghnak khin mi a van ṭhami nih Pu Van sinah khan a sunglawi taktakmi thil hliamtuarmi hna ca i i fundraising ca timi an hlutmi a um i cucu lucky draw zong kha a um te lai. Cucu tlamtling deuh zong in kan chim te lai i cucu khatiang vial kha kan chim khawh rih i kut samhmi vialte kha kut kan samh tikah khan kha kha lucky draw ah khan khi khi ticket i cawk bantuk zong khi a va si chih ding khi si ticket kan nei hna lai. Tel khawh cio i zuam hna cu thazaang i pek cio kan herh caah cucun kan caan kan hmang hna lai. Hramthawknak ah kan biak ku thla kan campiak ding biak ku ka van sawm. Hello, Dr. Boy, thla cam hna usih. Thangṭhat awk a tlak le biak awk a tlak mi Bawipa Pathian, na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Tuzing tuzan caan zongah Bawipa nangmah zaangfahnak thawngin vaurawng team zong damnak hi lam na kan hruai. Ṭhet zong damnak hi lam na hruai le tuzing tuzan ah vaurawng tlang au khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah kan i lawm. Tuzing tuzan tlang kan aunak ah hram thawk a dongh tiang nangmah nih kan telpi hram law bia kan chimnak ah siseh hla kan saknak ah siseh tuzing tuzan i live in kan bia rak hrawmtu vialte thinlung ah thazaang thar an lak khawh nakhnga ding caah nangmah nih thua kan chuah piak hram ko. Kan caan kan nunnak zeizong vialte nangmah kut thiang ah chaan bu in thihnak tho ṭhan mi a kan khamhtu na fapa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan i lawm biak ku. Biak ku le yang yang he thaizan le hin cun Chin cu program ah khan le cun tu hi sau nawn tlau tak an kan timh i tu hi tuzan hi cu vai cim le buai te i lang u law cun caan zong kha pu bawi zong nih khan van in tenh te ko hna lai dah ka ti hla zong nan sa pah ṭheo lai deh ruahchannak ka nei. Ka chia cun ka pu bawi nangmah kut ah caan ka van chanh cang. Se. Dr. Bawi ka lawm. Ah, a hmasa bik ah Pathian nih damnak a kan pek i caan ṭha caan sunglawi kan hmuh. Vaurawng team tuzaan zong mipi nan hmai ka kan rak chuak kho. Pathian a min ka thangṭhat. A rak kan zohtu mizapi hi nan cungah kan i lawm hringhran. I tu bantukin tuzan ah Pu Ṭhet nih kan sinah a rak ṭhu i tulio kan dirhmun kan boruak zoh tikah update a herhmi tete mipi sinah theihternak le mipi nih kan i fian lomi halnak te zong kha kan hon nei lai lai i Kawlram pumpi huap in thawngpang update tete a kan tuah khawhmi le a kan siaherh duhmi paoh kha amah nih a kan chimh lai i Vaurawng phei kha share rak kan tuahpiak ṭhan u rak kan zohtu mizapi i a zeimaw caan ah dothlennak a si bantukin kan ralkap hna Cheukhat thaba le lungrethei vansang au in hetchet tiah ral an do cuahmah. A liamcia caan ah nunnak a kan liamtakmi kan ralkap ṭha ṭha hna an um i zeitik hmanh ah philh loin upatnak pe zungzal hna usih. Hliam a tuarmi atu ah tuzaan zongah kan tlangtar. Hliam a tuarmi Christmas lai a si cang caah Christmas tiang a si cang caah hin lai a si caah Christmas gift laksawng te ah kan hliam tuarmi hna Christmas laksawng nan pek can te ah khin kan hliam tuarmi hna zohkhenhnak caah nan kut te rak sam u ti kha thawng kan in thanh hna. Timhtuahnak rak ngei cio u. Ong Bali zong Dr. Boy nih chim cang Ong Bali zong puvan kan nei i mah khakha kan nih vaurawng hi Khrihfabu kip ah church kip ah khua kip ah ti bantukin ticket Ong Bali a zuar kho kan si lo a vak kho kan si lo. Hika online te i kan rak au mi te hi bia a rak ngaimi le a theitu nih pawngkam sin zongah kan chimpiak hna law hi awngpali te kan rak tuah lai mah te cu rak kan cawk piak cio u. Tlang kan aumi te kut a rak samhmi paoh kha mah awngpali ticket number kha kan in pek hna lai. Kan in pek hna lai i kha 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 ti khan kan hon tuah te lai ca khan zaangfahnak tein kan midam lo hna an ṭhahnem. A zeimaw caan ah damlo zohkhenhnak kong ah hin vaurawng hi kan lungre a thei lengmang i cucaah cun mipi hna nih thazaang rak kan chuahpi deuh ko ti zong kha kan van in nawl hna i atu Christmas lai laksawng Christmas laksawng nan hmuhmi te zong Christmas ca tiin nan lakphak ti dinnak te nan i chiahmi te thil cawknak ding te nan i chiahmi zong siseh a phunkip in Christmas lai i phaisa tete nan hmuh theihmi a um mi tete zong chungin siaherhnak te he kan hliam tuarmi hna zohkhenhnak caah Delhi ah center pahnih kan chiah kha nan theih kan chim zungzal rianṭuantu an um cun Christmas tete ah laksawng tete le Christmas lai ah sacawk piak hei ti bantuk tete le eidin thawt deuh zong kha pek an hau. Aizawl ah center nganpi hlan a si cu ka ahcun ketuh bunhnak tiang seh seh tiang zong kha chiah a si. Le khati bantuk a si tikah khan zei kan ti hnga kan midam lo tete a zohkhenhtu hna le kan midam lo hna Christmas lai i an laksawng te maw pakhat tete an damlonak zohkhenhnak ca tiin ticket kan in zorh hna. Ticket kan in zorhmi hna kha na pek zat paoh kha na ticket cawk man si te lai. Ticket kha 30 in ma kan tuak te lai maw 50 ma kan tuak te lai maw zeizat in kan tuak te lai ti kha ani khua caan lei deuh ah kan hon chim hna lai i phaisa nan rak thawhmi chung tu in khan khati khan kan in tuak piak te hna lai. Tuzan thok in phaisa a pemi paoh kha ticket nambat tu kha kan in pek te hna lai ti kha nan um hika online in ticket kan in zorh hna aman tu kha kan hon in thanh ṭhan te hna lai. Nan kut rak sam u ti kha zaangfah ka van in nawl ko hna. Asiahcun hika tu zan ah hin Pu Ṭhet ni hi a rak kan ṭhutpi kan i lawm i kan upatmi a si kan miphun nih kan miphun caah CNF CNA spokesperson a si pinah Chinland Council ah secretary pathumnak a si. Atu hi amah biachim dingin ka van sawm lai i kemh lei hi an ni umnak lei hi line hi a chiat tawn caah khan line zong duh ning i a ṭhat lo sual zong si a ruah zia van kan thiam kan i thiam lai i a ṭha bik in a van i zuam line ṭhatnak te zong ah a um i a tlamtlin lai kan zumh. Pu Ṭhet upatnak kan in pek i nangmah caan siseh a rak kan zohtu mizapi nih khan share kha rak kan tuahpiak ulaw mi tampi nih tuzaan Pu Ṭhet bia hi van thei kho ding in rak kan bawm u. Pu Ṭhet nangmah caan. Na mui van lang kho dek maw? Tu hi a line hlah maw a tlak ṭhan tu hi. Si lai. Eh, si khual. Ka aw nan kho maw? Na aw cu kan van theih aw. Eh, eh. Ka mui lang lo ahcun ka mui lang lo in zong mun ko lo. Eh, lai hna suai ti pa. dothlennak caah mipi le kannih hika dothlennak ah ralram aa do cuahmahmi karah biaruahṭinak, rianṭuanṭinak hlei na kan dawnpiakmi cungah tampi ka lawm. A hmasa bik ah ram le miphun caah nunnak pekmi kan fale kan ralkap ralṭha hna a sang bik upatnak ka pek hna. Atu kan langhter bantukin ram le miphun caah tiin kan mipi zalonnak caah ral a do i pumsa cheukhat ram le miphun caah a pek cangmi kan nau kan fale hna zong a sang bik upatnak ka pek hna. Hi bantuk pasalṭha nusalṭha kan hrinpiaktu kan nu le kan pa hna cungah tampi ka um. Nan fale hna ram le miphun caah nunnak an pek i pum tlamtling lo tiang in an i peknak i nan ngaihchiatnak nan mitthli tlanak vialte hi a lak siter loin a caan phan tikah cun lawmhnak nih phan te hrimhrim lai mi sinah bia kan i kam. Atu chim bantukin kan dothlennak hi kum li lei a sang i hi vialte harsat kan um siseh, ngaihchiat kan um zong siseh, a zei paoh in kan mipi hna na kan zung hon. Chin miphun tuanbia nih a philh ti lo i hi kan bia hi bawlpen tial sawsawh si lo thisen tialmi a si tik. Hi thisen hi duhnak kan hmuh hlan chung hi daiter hrim kan i tim lo. Nikhat hnu nikhat kan thisen a lin chinchin, a sen chinchin. Mipi nan um chung poah hi dothlennak hi cu a zeiti hmanh nih kan ngol lai lo. A hmasa bik ah ral tei hmasa kan hau ee kan ti lengmang mi ti nihin tiang ah ral hi dong cat loin kan doh. Teinak hmuh kan duh. Teinak timi hi zeidah a si? Teinak kan hmuh hlan ah a kan dawnkhamtu challenge tampi a um. Harnak tampi a um. I zei bantuk hi dah zei bantuk minung hi teinak hi a hmuh tawn ti cun challenge harsatnak kip a um ko nain dongcat loin fek tein policy pakhat cungah dir i a domi teinak cu a hmuh tawn. Teinak le sunghnak timi si tikah hi a um i sunghzatlak timi hi cu a lung a ṭhawngmi, a cak lomi pawl, lungdong a hmanmi pawl hi sunghnak timi nih hin a naing chih. Nifatin te cuticun a kan ti thluahmah. Asinain a lung a ṭhawng komi, teinak ka hmuh hrimhrim lai ti zum ngamnak he lungsau tein fek tein a dir komi caah cun sunghnak timi hi a um lo. Teinak thanthar kan thlai hlan ah dothlennak lamthluan kan kal lio ah a lam lai hrawng ah hin cang khat maw cang hnih maw sunghnak timi khi a um kho tawnmi kha sungh si lo. Ka sung cang timi biakhiahnak sungkhiachet kan chiah lo hlan chung kan sung lo hrimhrim ti hi kan lungput siseh a dik zong a dikmi si. Dothlennak lamthluan kan kal tikah a lam lai te hna kan ril caan a um, kan har caan a um lai. Asinain mah kha thawh ṭhan i a kal ṭhan pengmi nih cun teinak timi hi cu a caah a si ko. Cutin nihin ah kan thinlung chia i biakhian tuah i dothlennak hi tuahtu a si. Atu ah kan ram dothlennak kan ram bawi hi kan zoh tikah a Kawlrampi hi zoh law Kawlram thlanglei a lai chaklei ti khi nan mi hmai ah khan cuang u law kannih Chinland telin Kawlram a laipi vialte hi kanmah dothlennak pawl kan kut cung a tla ti khi hmuh khawh a si. A lai bak ah khin cutin cun atu ah hmunhma kan lak kho. Chaklei hrimhrim cu KIO KIA Kachin ka hna nih Nuh vialte zei vialte vialte an lak thluahmah hawi tikah zatuak in chim ahcun za ah 50 hi mah za ah 50 hi ralhrang cutin atu in kan rampi mipi zoh ahcun a lang. Cu lakah kannih Chinland hi kan zoh ahcun za ah 80 hi cu a mipi he a ram a area thui ne he kanmah kut ah atu ah kan chiah cang. Chim duhnak cu hi ram hi nikhat hnu nikhat kan tei thluahmah ko ti kha a fiang. Cu zat cu kan i cianak ko lai maw? Kan i lungsi ko lai maw? Lungsi nemmam hlah. Kan i timhmi kha zei si? A tlawm a hme bik ah kan ram chung ralhrang pawl hi thianghlim hna usih timi cu a si. Atu ah nifatin ral kan do thluahmah. Cuticun kan ram le kan miphun caah tiin kan i timhmi political goal hi phan khawh hi kan i zuammi cu si. Cu ruangah zeimawzat kan nau kan fale hna nunnak pek hliam an tuar cu kan dirhmun a si lio. Tu ah Vaurawng tlang nih kan nau le fale ram le miphun caah ral a do cuahmah i kutke tlamtling lomi kan nau kan fale caah tiin atu bantukin lam nan zal i hi cungah tampi kan upat hna. Taktak ti ko lu ahcun atu ah kan nau kan fale ah miphun ah tiin pum tlamtling loin a um minung sinak ah zoh tikah khin celh ding a si lo. An he bawlung hna maw an chuih, saingke maw an si, khika le maw an kal poah ah an mit nih an hmuh ko ṭung i an nih nih an kal kho ti lo. An kut an i zo, an ke an i zo, kan tlamtling ti lo an i ruat. Ti lo i an thinlung hi zei a si hnga ti cu ruat ko law ruat kho khi si tawn lo. Cu dirhmun cu an si. Tu chinchin cu atu ah Christmas te hna kha a nai cang. Nikum an sining, tukum an pumsa sining aa lo ti lo. Cucu kannih nih zeidah kan tuah khawh? Annih nih an i ruatmi cu kan ram le kan miphun caah kan mipi pen um ko cu caan caan ah kum tlamtling lo pum tlam lo kan si i ram le miphun caah tiin an duh ti hnga maw? Mah he ka sunglawi ti maw ka tuah khomi te hna a um ti ṭung lo timi aa ruatmi zong tampi an um tawn tikah zaangfang chia khi kan si. Zing nih aa hmuh aa tawnmi kan si tikah khakha kan ruat tikah khin ngaihchia cu kan si ko. Asinain an thinlung cu a ṭhawng tuk. Pum tlamtling lo an si tikah an i ruat tikah ngaihchia tawn. Cu pawl cu kan mipi nih Pathian a thei komi, a zumh komi Khrihfa biakmi pawl ram le miphun a dawt ko ṭungmi nih cun zo sawsawh khi a si lo, a ngah lo. Cucaah hi caah tiin atu nan ngaihchiatnak chawva a rak thawhmi, a rak pekmi nan cu tampi kaa lawm. Lawmnak bia hi nan cungah A nazi kip, a ni kip chim peng, thla kan cam peng. Hi dothli a zeitik hmanh ngol tak ding khi a si lo i hi hnu zei kan tong kan thei. Asinain bia kan khiah cangmi pasal kan i ti in ram le caah in kan duh tha a tli chung hi donak he kan tuah thluahmah rih lai. Atu zong ngol ngol naisai hlah nifatin bikin Haklet tlangkar tlang chung nifatin i kahnak i dohnak a chuak lengmang ko. Ralhrang zong ralhrang an si ve bantuk i an duh tlamtling ter khawhnak le Kawl politic ah rak i tel peng ding cu an saduhthah le phun kip in an i zuam ve. Atu chinchin cu ral lei lawng lo in a politic lei zong ah an va local Russian ka Indian ka phun phun in a kan Ngan tla rua. Hello. Hello. Eh. Eh, oh, oh, oh. Kha ko na maw? Oh. Hello, ko nan thei ko ti. Atu khan aw kan van thei cang. Oh. Hello. Ralhrang nih zeidah an tuah ve? Anmah an himnak caah cu an cawlcangh a hau ve ko. Kanmah zong khakha do khawh le cawlcangh khawh kha kan i zuam phun kip in kan chim lai. Ral lei seh, tayi yi siseh, a phun kip in Nui hlang ye timi tu vau pau thlennak aa timmi Puṭhet puṭhet line ṭhat lo hi poi ngaingai. Tuzaan chim dingmi hi biapi tukmi lawng te si. A rak kan zohtu mizapi puṭhet a line ṭhat lo zongah atu kha pupuite kan van auh i van hngak deuh rih pupuite zong a rak lut cang a rak ṭhu i vaurawng pheitu kha siar rak tuah u atu pupuite aa zong a rak ṭhu cang i puṭhet kha a line ṭhat lo ahcun pupuite nih a van chawn khawh ko i khate khan caan tu kha tuzaan program tu kha sunglawi tein kan hmang kho ṭhan thotho lai ti kha van in thanh pah hna ka duh. Ah, kha asiahcun puṭhet hi a line van tlak caah pupuite van lang lai. A van lang lai i kan chim cang bantuk in khan hliam tuarmi caah nan kut rak sam u, ticket rak caw u. Hika ticket kan in zorh hna. Christmas ca i na laksawng, na lakphak tidinnak ding vialte kha hliam tuarmi kan unau hna ca kan ralkap hna caah nan kut rak sam u ti kha ka van thanh ṭhan ko. I share kha rak tuah u. I biakku nangmah seh hla fung kha van kan sak piak ta law thaizan lei hmun dang ah na kal lai ca khan cucun pupui te ah kha biachim ding in ka van sawm lai lakphak ti a ding lio rak i ready ve lai. Hello. Hello, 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 hello. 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 Atu i ka van sak ding mi hla hi mitthlam an cuang timi vailamtah tung an rak phur lio i an rak phuahmi khi si la phuahtu kha Thawng Peng a si. Khuasik caan a hun chuah cu. Kan um. Biakku kan i lawm, kan i lawm taktak. Mah hla te hi Laimi a simi paohpaoh nih hi hla kan ngaih ahhin mitthli aa thlakmi hi kan tam lai. Hi hla ṭha taktak kan miphun nun a kan chiahtu taktak hla bak si. Hi tuzaan ah na van kan sak piak i kan i lawm khun. Pathian nih in hmang chin seh. Siahcun update tuah dingmi tete kan neih ahcun update kan van tuah ta lai i Dr. Bawi update na neih cun update van kan tuah piak ta law. Si, caan zeimawzat kan nu ralkap hna hliam tuarmi hna ca khan kan hnu zarh tiang kha tlang kan van au i hi tampi cu a chuak lo nain a chuakmi hi a sunglawi tuk an herh tukmi caah khan ka zohchia khen hru tuk i an umnak an ummi dirhmun kha tampi a va chanhchuah khawh hna lai a va fimtawl khawh hna lai a va huhphenh hna lai timi kha zumhnak kan nei. Tu hi kan van phanh cuahmah lio si tlawm bik dollar 5000 cu a tling tling i 5000 liang deuh si lai. Kan van hman thlu deuh bak rih lo kan kan i lawm taktak kut mi nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk cun a herh tuk lio i a herh tuk mi thil kan i pek ah hin cun a sunglawi dawtnak hi a sunglawi chinchin le kutsamh mi nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk kan miphun ningpi min khin lawmhnak bia kan chim ti ka van chim ka van duh ta i atu hi tuzan thok hin atu kan kan aupi cuahmah mi hliam tuarmi hna caah hin kutsamh kha van hau i atu kan theih bantukin Thantlang operation hi niza reng lo niza le nihra reng lo kha a si cang atu hi kha kha lamkal si cang i zeitluk in dah ralram ah can cang kan um cang hi tluk hi zawn ah nunnak liam mi zeimawzat kan um cucun a hliam tuar i hliam tuar mi zeitin hmanh khin i zoh sawh awk hi a ṭha lomi kan si i cucaah cun hliam tuar mi hna caah hin zaanghlei van cawi ṭualmal ko rih hna usih kan thazaang i peknak cio ah khan hi lucky ticket lucky ticket zong kha kan kan telh chih i i kan kan tuah tawn ning kha ticket pakhat 50 hrawnghrang kha kan ti tawn khat hrawnghrang kan si theo te ko lai le 50 cio hrawnghrang cu thawh khawh zuam hna usih ticket pakhat te zong khi kan kanmah zong kan i neih chih lai i donghnak ah a sunglawi taktakmi hliamtuar mi hna ca bak ah tiin special in a min zong an chim duh lo vei ah hi cu a sunglawi taktakmi khi si thil man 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 thil man sunglawi sunglawi ngaimi khi si cucu lucky lucky van ṭha cemmi nih kan paoh zong paoh si te lai i i thazaang i pek cio nak si caah khan dawr 50 cio hrawnghrang tal cu chuah khawh rak zuam cio hna cu ti kha mi zohnak ah le ah khan siseh cucun kan dothlennak ca kan tel khawhnak zawn te khan te kha van tenh ta ka van duh le kan Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun ani cu hi tlang kan aunak ah hi kan pa bik zong a si i cucun kan dothlennak ca hin thazaang a thinlung a pe taktak mi si a van thawh peng tuzan zong dawr 100 amah in hram hram a van kan hram a van kan thok piak i kut van beng tau si mu kan i lawm tuk mu Cucun ka hin pakhat Jenny nu Tlangkhua asin dollar 50 a man thawi kha kha cucu van beng rih sih. Le midang cio zong kha kai tel ve hrim hau timi lungput he khan kan live kha rak kan zoh ulaw thazaang rak chuah khawh rak zuam hna usih ti kha ka van update khawh mi siseh ka lawm pamuai. Mm. Kha. Se tuzan hi a zan khatnak a si. Kan mipi vialte nih Christmas lai a si caah kan mizaw caah hin 20 fang kua fang hra 20 30 45 te cu kum dang bangin Christmas van kan telpi hrim hrim u. Dam lomi hna an tam, hliamtuar an tam tikah kan lungre theih caan hi a tam. Atu le bong hi kan lungre thei ngaingai cang. Zeitindah kum thar lei ah kan i ran lai timi kan ruahnak kan tuaknak ah hin mipi nih biatak te i ṭan nan kan lak pi lo ahcun a kal kho ding kan si lo cah khan thazaang van chuah ṭhan ko ti kha zaangfah ka van in nawl hna. Asiahcun atu cu pupui te kan van sawm lai i puṭhet hi tuzaan hi a line ṭha seh law ti kha saduh kan thah tukmi si nain tu lio dirhmun hi nikhua a van chiat caan maw chum a van zam deuh caan maw ti bantuk ah line hi a chiat deuh cah khan a si a ruah zia tu van i thiam usih law A line a ṭhat ṭhan tikah biahalnak tete zong kha tuah awk ṭhat seh kan van i tuah te lai i Pupui te nangmah caan seh kan i lawm. Atu emergency man kan telpi. Pu Mawi, Pu Ṭhet Khal lai nga nga zo maw aw? Hei, Pu Ṭhet. Khal ṭha zo maw? Pu Ṭhet nih hei pe law law sela line ṭha le cu. Pu Ṭhet. A line ṭha lo ta si. A aw ṭhik tuk aw. Van holh ko hnik seh ca zi lo. Van holh rih ko hnik. A aw kha. Sile Pu Ṭhet line ṭhat kan hngak phai in keimah nih Mizo ṭawng in ka sim hmaisa ding i cun Lai ṭawng in ka sim sal pei cu. Ya te le ka thusim dingmi hi Mizo ṭawng in ka sim le malte keimah ka a hmur a nei deuh pei maw ka ti. Cumi hnu ah Lai ṭawng in ka sim sal pei cu. Awle, unau duh takte u in vai in chibai ka buk a ceu. Voiin ni ah keini Chin ho Christian ho ina Chinmi ina kan ngaih ursun ber le kan ngaihhlut ber Christmas le kum thar tan chungtin kan in buatsaih tan tawh. Kan sipai te hi chungkaw nei lo, chungte nei lo tumah pakhat mah an um lo. Ṭhalai hoklak chin an ni. Anni pawhin Christmas te kum thar te chungte nen hlim taka hman ve an chak. Amaherawhchu kan ram dinhmun avangin ramhnuai ah a sur a sa in thlasik khuavawt karah dai karah ram le hnam tan hna an thawk a. Cumi rualin hliam tam tak damdawi inn ah natna khum ah na tuar in an khuasa ni. Hei hi kan mipui ten kan theihnghilh lo a ngai. Damdawi inn ah damlonak avangin chungte nen pawh mah si le kum thar hlim tak a hmang thei loin ram le hnam tan hnathawkin an in pumpek a ni. He kan hliamte pawn chungte an nei. Unau an nei, pianpui unau nu le pa an nei. Hlim taka hman ve an duh. Amaherawhchu natna khum ah hliam tuar vangin khum betin mu tam tak an um. Hei hi kan mipui ten kan hriat a, kan thei tawk a kan tanpui a ngai. In pawisa dollar sa 10, cheng 10, 20, 30 khan an tan thil hlu tak a tihsak thei a ni. Tiang bawkin tuna ral do mek a awm. Thlasik khua a vawt tawh, a vawt tawh lutuk. Munna mumal nei lo dai karah, khuavawt karah an khuasa. Anni ho zong zong pawh ṭhalai an ni hlim, ṭhalai hlim hun, ṭhalai tan an hlim hun ber. Khami pawh tlansan huamin ram le hnam tan an ram mu a, theihtawp in kan ram zalen nan hna an thawk a, an in pumpek a ni. Keini inn lum a um, chhungkua nena hlim taka Mass in hmanna tur, kum thar in hmanna tur ata tang khan tlemte dollar 20 30 50 in sikthen sak thei lo am mi? Mipui tam tak mahni inn le lo ah hlim takin Christmas te kum thar te in hman hun laiin keini chuan ramhnuai ah silai mu le bomb le thlawhna bomb karah laipui mu karah harsa takin ram le hnam chhan turin kan ram mu a ni tih kha mipuiin min theihnghilh sak lo turin ka ngen duh cheu a ni. Theitawp min chhuahsak rawh u. Hliam tia kan han sawi chuan vawiin ah keini pawhin vawiin ni thlenga La ṭha thei hrih lo, la enkawl ngai mek kan la nei. Pakhat phei cu a ke lem kelem bun tur kan ni. Engtin nge kan bun kelem kan siamsak ang ti pawh ngaihtuah pha hrih loin kan la khuasa. Pakhat phei cu a khup ruh steel a thleng tur a ni. Keini ang chuan engtin nge kan thlengsak thei ang? Delhi te pan thlak a ngai dawn khang ang kha keini chuan kan ti thei lo. Mipui tanpuina lo chuan kan ti thei miah lo a ni. Awle, kan ralkap pawl sungkhar nei lo pakhat hmanh kan um lo. Unau pianpi nu le pa thawn Kanmah Chinmi nih kan sunglawi bikmi Christmas kum thar unau sungkhar thawn hlim zetin nuam zetin hman a duh ciomi kan si ve. Mino an si, mino nih cu kan thei cio. Christmas sunglawi zet i hman kan duh. Nain ram le miphun hrangah a ṭul ruangah tuni tu tikcu ah Hramlak ah ral lakah vur le dai karlak ah khuasik tuar in ram le miphun kilveng dingin hna an ṭuan. A hrekkhat kan ralkap tampi sizung ah nannak hliamhma ruangah ihkhun ah an it. Annih tla an mihtasu an sungkhar thawn hlim zetin sunglawi zetin Christmas le kum thar hman an duh ve cio. Khakha kan mipi nih in hngilhsak hlah u. Nan bawmmi dollar fang hra 20 30 50 nih an hrangah thil ṭha tampi a tuah thei. Nannak an hliamhma tla kha min kilkhawh damnak an cang thei ti kha mipi nih in theisak u. Ramdang dang ah ram sungah chungkhar kim tein Christmas le kum thar hmang dingin nan pinsin awk nan timtuah awk rero lai ah kan ralkap pawl cu hramlak ah harsa zetin Ti le dai le vur lakah ramhrang ah hna an ṭuan. Cuvekin an hnaṭuannak ruang i hliamhma tuar in sizung ah ihkhun ah harsa zetin an um ti kha kan mipi nih in theisak u. Nan mihtasu thawn hlim zet le lusunglawi zetin Christmas nan hmangnak ding i nan timtuah awkmi Thuṭhimnak ah nan fale hrangah angki nan lei dingmi khami pakhat man tal maw tla kan ralkap pawl hrangah zaangfah tein in hlu thei maw? Mi minung an si ve, mino an si ve, nuam zet le lungawi hlim sunglawi zetin Christmas le kum thar hman kan duh ve cio ko. Tu ah kan nih tla cu pakhat hi a ke keṭuh bun ding si. Ziangtin kan bun ding ti tla kan thei hri lo. Ziangtin si a keṭuh man tla kan hawl ding ti kan thei hri lo. Pakhat hi a khup ruh kha Khoina kan thleng ding, yang poisan kan thleng ding ti man kan thei hri lo. Khavek dinhmun kan si. Cu ruangah a zo paoh tla siseh, nannih cu hi kan ralkap, ram le miphun duhdawttu kan ralkap pawl nih theitawk an suah ruangah him tein sungkhar thawn Christmas sunglawi zet i hmang thei nan um ding. Ramleng ah sungkhar thawn Nuam zet i hlim te Christmas hmang thei ding nan um. Nan Christmas hmang tumnak mi nan budget i sin dollar fang hra 20 30 50 te nan hlu thei lo maw ti kha hin ah i sin thei zaangfah ka lo dil hai si ti kha a voikhatnak hrangah khatiang kha ka hei sim hri ding. Hmapu tampi kan um, hliam tampi kan um. Kilkhawitu nei lo. A hrekkhat cu ṭawngpai hi na thlanglam Laitlang i kan Palewa lam unau pawl an si. An sungkhar pawl thawn tla set tuai thei lo. Thinbang zet le thin bei moral dong zet in tla an um kha pawl tiang in kha mipi nih in rak ruat sak u ti kha ka hei sim thei tawk hri si seh ka lungawi. Mm. Kan i lawm. Puite kan i lawm tak. Tu putṭhet hi a line van ṭha deuh si le bia zong van hal te lai i. Uh, tuzan hi pupuite hi thaizan ṭhu ding si kan program ah hin. Asinain putṭhet line a ṭhat lo tikah khan kan program kha uh, a kal kho sual lai lo ti kan phan ca pupuite kha uh, a van emergency na van lut mi khi si. Kan i lawm taktak hi bantuk kan chambau lio te caan i a van kan bawmhchanh khawh lengmang mi hi. I uh, comment chia tete kha cu kan in block thluahmah ko cang hna lai. Kha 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 a ruah zia nan rak kan thiam lai. Uh, vaurawng nan zoh tikah comment chia kha cu kan cuhlan bantukin kan cohlang kho ti lo, kan duh ti lo. I minung pumpak pakhat uh, va soiselnak ti bantuk cucun kha kha bantuk tete kha ralrin ngaingai a hau. Cucaah cun kan in block cang ko hna lai ti kha hopaoh nih rak kan theihpiak u law palh nan kan phawt lonak ding ca thawngthanhnak kha theihternak kha ṭha tein ka van in tuah ta mi hna kha si. Update kan van nei ti maw tu kha? Biakku na nei maw? Pakhat te ka neih. Mm. Hrawngvun khuami Pu Zahnin sinin dollar 100 Mate kha kan ei se. Kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak sa pe hna langter ta hna usih. Kan i lawm tuk, kan i lawm Kan i tuk. lawm. Ruah lo pin tu zan hi kan van okay, mipi thawng kan in thanh zan hna si. Dr. Bawi te na nei maw? Yang yang kha um um lo ma? Yang yang. Yang yang um lo ti. Yang yang kha ka van kuat te. Ka ka van um ko Dr. Bawi chakhat te. Okay, update ka van tuah la mu. Uh, Hriphi khuami Pu Hei Lian Tluang sinin ah, sorry, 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 Hei Lian. Hriphi khuami Pu Hei Lian sinin dollar 50 cucun Thau khuami Tluang Za Lian sinin dollar 50 mah vial kha kan van hmuh le kan, kan lunglawmhnak zapei banghnak langhter hna usih kan i lawm Pathian nih tluan chuah hna seh. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Dr. Bawi te na nei ve maw? Uh, tin nawn tin nawn sinin dollar 50 mizaw ca ti kan kan rom tuk van beng hna usih. Ci pakhat te van chim ka van duh ta mi cu si uh, kan hnu ah khan kan hnu zarh thla ah khan CB CUSA uh, zong nih khan hliamtuar mi hna ca tiin uh, thlacamnak ni zong kha neih si i cucun kha khan uh, nikhat dan ni hlawh tal van thawh cio u ti zong kha hliamtuar mi hna ca khan uh, special khan uh, rak thawh cio kha si i kha khan a thawh zong khan nan thawh cio hna lai ti cu ka zumh. Kanmah Khrihfabu zong kan thawh cio. Zin tak nan Khrihfabu hna nan rak thawh cio le kha hi hliamtuar mi hna ca hi hei tuak ko u law hika ah Medicaid kan ngah hna. Medicaid hna kan kan ngah hna i cucun phunphun in insurance kongkau kan buai tuk hna i kan president hna tiang hin hi damlo i zohkhenhnak kongkau ah hin America hna cu an buai an i buaipi cemmi pakhat cu mah hi si i president hi i thimnak hmanh ah hin hi kongkau zeitindah a policy si ti hi tak tein zoh a si. Cutluk cun hi damlo zohkhenhnak lei kap kongkau hi miphun pakhat ca hin a biapi mi a si i a bik in dothlennak hna hi cu hi thi le nun ri bak khan khat le khat te kha i challenge a si tikah khan a fak taktak mi khi si i hi zawn ah midang bochan ding dang kan nei hlei lo. Atu kan i cu kan mipi hi kan cozah khi kan si ko. Kanmah hlei midang va bochan awk khi hohmanh kut a samtu ding khi hnabei va chei ding ka um ti lo. Pathian nih vancung in si zong a van thla lai lo i tangka zong kha a van thla lai lo i hmatuamnak le an herhhaimi thil zong kha a van thla lai lo. Kanmah minung dawtnak a neimi minung, Pathian dawtnak a hngalmi minung hmang in hi hliamtuarmi hna ca hi i zohkhenh ding in Pathian nih rian a kan thiah ciomi, a kan khinh ciomi kan si i a dam rihmi, a ṭhawng rihmi kan rian bak si. Sizung kan phak tikah a hrum cuahmahmi, a hram cuahmahmi tampi kan hmuh hna. Kha lak a dammi kan si rihmi te hna khi kan i fiang tawn ko. Atu bantuk caan ah kanmah kan ram kan i timi ca bak ah kan miphun kan i timi hna ca bak ah hi tluk in an tem an tuar i hi kan mipi nih hin zoh sawh bak hna hlah usih. I kut samhmi tampi zong nan um cang i samh peng hi a hau ko rih. Cucaah cun thla khi ni ni a liam thla a liam i an herhmi kha herh ṭhan peng kha si ko. Si zong kha voikhat dinmi kha za lakin din um lo, din peng a hau. hmatuamnak zong kha thlen peng a hau, hma zong ṭawl peng a hau. Kha a herhmi a herh pengmi lawng te an si tikah khan hihi dongcat lo tein thazaang a chuah pengmi zong kha nan um kan i lawm taktak. I kut samh rih lomi hna kan um lebang ahhin cun a caan hi a luan tuk cang. Kut samh khawh hrimhrim kha van i zuam hna usih ti kha ka van tenh ta ṭhan duh rih ko. Ka kai lawm pamuai. Mm, mm, mm. Uh, siseh, Dr. Bawi pakhat te na van i manh lo tuk nain kan vaurawng phei zeilo kha nangmah zeilo lawng kha block khawhmi kha na si. Mah kha block herhmi te pakhat thawng tin sum tim a si. Kha kha cu na rak block ah ṭha lai. Ka hmu lo e. Oh, hello. Mm, rak zoh te. Ka hin Lal Eng Zawa sinin dollar 100 tui hliamtuar mi hna ca khan a van thawhmi kha update ka van tuah ṭhan. Kan i lawm. Kut van beng rih hna usih. Kan i lawm tuk. Ah, siah cun yang yang hla fung kha van kan sak piak lo cun pupui te kha bia. Okay, ka song stem ka van remh ta la aw. Okay, siseh. Puite hi biahal dingmi tete puthet hi a line cu ṭha hlah kaw poi tak tak si. Poi tak tak. Eh. Ṭha lo maw? Okay, nga cang siseh puai ka van Okay. kai kai lo. Le atu i ka van sak dingmi hla hi hlasak thiam zong se hlaphuah thiam zong sami Ezra Van Hnem Sung keimah nih kai uar ka uar taktak mi mah nih khan a phuah mi si le kan hotu si ko timi kha si. Bawipa na dawt chinmi phun hi kan har saknak le zonzaihnak tam hmanhseh kan ṭih lo a ṭhawng Pathian nang kan in ngei ca ṭha in kan dir. A caan ah kan ruahchannak dong in lung awṭawm le vansang in kan um tawn siseh aa hngilh bal lo Pathian nang he cun hnulei kan kir lai lo. Zing ni ceu sin khin ruahchannak tlanter law kan thinlung ṭhawnter zan thlapa hmang i hnangamnak kan pe law Kan thinlung ṭhawnter Bawipa, teinak kan hmuh tiang, luatnak kan hmuh tiang, nang kan ram bawi si ko. Hriam le nam in tiah kan tha a der Leh le chia in rummi kan si lo siseh a ṭhawng Pathian nang kan in ngei ca ral ṭha in kan dir. Zeitik a dih lai ti kan ruah ah siseh khi ni teinak kan hmu lai ni kan ruah caan ah kan hna a ngam. Zing ni ceu sin khin ruahchannak tlanter law kan thinlung ṭhawnter. Zan thlapa hmang i hna ngamnak kan pe law kan thinlung ṭhawnter Bawipa. Teinak kan hmuh tiang, luatnak kan hmuh tiang, nang kan ralbawi si ko. Kan unau nunnak dang la liam hlah, luangcia thisen lak a si hlah. Kan miphun in tuarnak a sual hlah. Kan ngeihchun thazaang hna an dih hlan ah. Teinak kan in hal. Zing ni ceu sin khin ruahchannak tlanter law kan thinlung ṭhawnter. Zan thlapa hmang i hna ngamnak kan pe law kan thinlung ṭhawnter Bawipa. Teinak kan hmuh tiang, luatnak kan hmuh tiang, nang kan ralbawi si ko. Teinak kan hmuh tiang, luatnak kan hmuh tiang, nang kan ralbawi si ko. Nang kan hotu si ko. Hello. Ya, kan i lawm tuk. As zing ka sak ding ah sang tuk deuh rua. Ah, kan sal le hi ah kan miphun pin hin kumpi kum hi zat nan hlasak hi kan ngai cang i nan hlasak ngaih hi kan duh chin lengmang ko. I Pathian an hman hna. An sak zong ah hin a cim in kan cim lo, a vuai in kan vuai lo. Hi kan i lawm taktak nan i pekchanhnak cung kan i lawm tuk. Siahcun a rak kan zohtu mizapi tu cu papui te bia zong kan rak hal lai i caan lakkar te a van tenh ta ka duhmi cu Kam lo group timi te kha tuzaan zong ah hin kan ngunkeng le kan secretary Chinlung Media tlang an au. Hi hi Kam lo group hi minung tampi kan si cang. A member in cun zahnih nawn kan hon si cang. I biatak tein tukum chungah hin tukum chungah hin Christmas tiang ah hin 500 minung 500 tal si kho sih timi saduhthahnak kan nei. Hi tlang zong kan rak au ṭhan te lai. Zeimawzat update tete zarh caan zeimawzat chung te zan khat ti bantuk zarh khat ah zan khat ti bantuk manh caan te um si ahcun update te zong kha tuah herhmi te kan rak tuah lai. Kam lo member sinak ding caah dollar thongkhat a si. Tuzan ah Australia upa pa kan upa kan bochan takmi pakhat phone kan i chawn vaurawng kan ṭhut lai te ah khan Australia lei ah kam lo group kong zeitindah hmailei ah pehtlai in rian kan ṭuan lai, timhtuahnak zeitindah kan sersiam lai timi kan van i ruah i a tlawm bik in Australia minung zan hnih cu hmuh khawh ding in kan cawlcang lai, kan van i zuam lai ti kha tuzan ah a van ka chimhmi ka si. Zahnih cu nan tam tuk lo maw ka hei ti i duh cu ka duh tuk mete sinain nan tam tuk lo maw ka hei ti ka tha nomh tuk bia khi a si. Ka chim duh bikmi cu Kamlo group ah minung thongkhat kan um a si siah cun kan i tinh ning tein rian kan ṭuan khawh i felfai tein kan kal lai caah kan ṭuan khawh ahcun hi Kamlo group nih hin kan miphun chanchuahnak caah rian lian nganpi a ṭuan lai timi hi kan philh lo ding a biapi taktak. Ral nih an kan karceh lio ah kan miphun himnak ding, luatnak ding, teinak kan hmuhnak hnga ding caah Kamlo group hi a biapi taktakmi group a si. Cucaah cun Kamlo group na um ruangah Kamlo group na um ruangah Chinland Club ah phaisa thawh lo um hlah. Tho CDF supporter CDF nangmah le na ṭanhmi pengtlang ah phaisa tho a herh viar. Asinain Kamlo group ah cun zaanghlei cawi in khakha vialte kha kan ṭuanvo kan thawhpinak Kamlo group ah rak rau ti kha kan in auhmi hna ka si. Kan in sawmmi hna ka si. Zeicah kan miphun ca zaanghlei hrimhrim in hawi hlei in a ṭuanmi kan um a hau. Hawi hlei in a bami kan um a hau. Hawi hlei in a pemi kan um a hau. Aa hnekmi kan um a hau ti kha kan i kan thinlung put si. Kan miphun dirhmun kan zoh tikah emergency a piah kan sining emergency a si. Khatlei khatlei ral tampi kan nei. Cu vialte cu a ṭha bik in Bawipa nih lam a kan hruai lai i ni nikhat ah nihin ni kan ralhrang teinak tiang kan kal khawh nakhnga ding caah Kamlo Group hi Pathian nih thlaw a chuah lai timi zumhnak kan nei caah Kamlo Group ah rak i tel ve u aa tel khomi paoh Kamlo Group naa tel lo zongah CNA, CNF Chinland Club ah na thawh vo te rak tho. CDF pengtlang kip ah na thawh vo te rak tho. A herh ning an hal ning rak hal. Rak tho. Na sifak hlei lai lo, kan sifak hlei lai lo. Cucaah cun battak tein kan miphun ṭang hna usih ti kha ka van chim duh i Kamlo group luh ding ka van in sawm hna. Asiahcun pupui te tuzan ah hal ka van in duhmi te na van thei fiang ve le thei fiang lo cu ka thei lo asinain online ah nihin chun zahan zan ah a hon chuakmi MDF le AA nih an tlaihmi kan ralkap an thah i a sa zong an can dih timi bantuk kha online ah biatak tein new a van chuak. Le an tlaih lio ah khan a hmutu ngei nih a chimmi cu motorcycle cungah an ṭawn an ṭawn i cuti bak cun motorcycle in an hnuk ti kha a chim. I khakha a dirhmun si le tuchun i new a hon chuakmi ah khan a sa zong an can dih an thah ti bantuk khan new a hong chuak tikah khakha kha tuzan ah mipi cheukhat zong nih van an biafiang theih kha an duh ngaingai mi kha a si i kha thawngpang kha na thei maw timi te kha van in hal ka duh. Cucun raldohnak kong he pehtlai in update tete dirhmun tete pek na kan duhmi le theihtlei. Cu khawh cun Kukan ralbawipa Tuluk pawl nih an tlaih timi kong he pehtlai in khan khakha teh zei bantuk dirhmun in dah thil a cang cuahmah ding a si te lai timi kha van in hal chih. Ha nangmah caan hun siseh na sia herhmi zong na van peh chih dih lai. Hello Pu Mawi. Hmm. MDF thu hla kha cu fiang ten ka thei lo i kei tla online i ka hmumi si. Ka zum. Kei cu ka zum ko. Ya ti le AA nih an ral an kaimi an tuah dan pawl thawn pehtlai in thil si theimi si. A poison-mi cu kanmah Chin le Chin khat i MDF tla a tel in khatin an tuahmi kha thil poi tak si. Kha pawl kha ṭhiak thei nawn lomi tamaing ah a cang thlang. Khavek tiangin tuah dingin cu kan ral Kawl ralhrang hmanh kha kannih nih cu kan tuah dah lo. Kawl ralhrang a simi kan ral hmanh kan tuah lomi, mah Chinmi le Chinmi kha ti an tuah cu AA nih duhtawk in a control ruangah a si. Kei tla online ah ka rak theimi men si fiang tein ka thei lo nain ka zum a si ko ding. Khami nih kha thil poi tak a thleng le ding. Hihi ṭhiat thei nawn lomi tamaing si. Ṭhiat thei nawn lomi tamaing si. Ral kan kai le sittopan upari ti a um. Khavek i kan setsan kha a ṭul. Tu cu kanmah le kanmah khatti rori si le cu Yang kan tuah le tla kan tuahmi kha zohhmanh nih mawhchiat thei nawn lo. Tu ah MDF thawn Pathula thawn pehtlai in sim dingmi sim duh deuhmi ka neimi cu a tuan i sim MDF nih hi tu le tu CDF Mara le CNA kha tu le tu an rak kap ringring. Kannih lam nih pa cancang in CNF CNA lam nih yang hman ṭungpian hmuh um lo ruangah hiti i luar vivo an si. Ka zum, a cangmi kha thil dik si ko ding. Thil dik a si ko ding kha ka zummi si. Nain, ṭha tein khua an ruat dingmi cu an ral hi Kawl ralhrang maw si, Chinland Council ti kha an khuaruah ṭul thlang. Khavek si le cu ṭhiat thei nawn lomi thil a thleng ding. Yang tla an par ah a thleng le an rel thei nawn lo. Khavek tluk thinlung an pu si le cu annih revolution tawhlan i an tuahmi hi yang si an tuah chan. Hihi yang si an tawhlan i tuannak hi yang bik si an tum cun AA thawn A pehtlaimi paohpaoh AA nih thil an rak tuah ṭheo dan tla khavek thotho si. Kan ram sungah kan miphun si lomi, kan rammi si lomi AA nih khavek an tuah le cu thil si thei nawn lo. Cu hmanh ah a rak teltu kha MDF an si lala fawn. Hihi cu kan upa pawl nih tla khuan ah tampi an ruat a ṭul ve thlang. An para iang kan tuah le tla khakha a thiang thlang ah kei cu ka ret. Cun ral dohawknak thawn a pehtlai in ka rel duhmi cu tunai ah atu Mani ti lam ah Thlantlang in Kawl ralhrang a hliammi 64 Hakha an phan timi kha online ah a rak darh. Khami ah kha Thlantlang khuasung i a ummi maw a karlak i ummi ti kha kan rel a ṭul ding. Thlantlang khuasung i ta a leng hmanh suak thei lo i mah le mah phit biatawkmi kha Hakha khuasung ah cun phan lo ding. A karlak ah ṭhusit a rak sin tummi pawl kha Chuisit piocha sit in kan kap ringring i nikhat ah pahnih thum, nikhat ah pahnih thum hmapu le hliam an tuar. Tuni tiangah NLD, NLD zung ah ralkap an lut thei, an suak thei ti kan thei hrih lo. Cu vekin Thui Uk Yung ta an suak thei, an lut suak thei ti kan thei hrih lo. Palik sakhan ta an lut suak thei ti kan thei hrih lo. Nain thusit in rak siansal tikah kha a karlak ah hmun tampi ah umhmun an khuarmi kha um menmen thei loin sun zan kan kap ringring. Khami lak i hliammi pawl kha a him cin hi lam in tira in timit lam in an phur tung kha a si sawn lo maw? Thil hi fiang tein kan thei a ṭul. A thlantlang khuasung i ta an an thiar suak thei si le cu anmah tla an suk dei zo ding si. Sungmui an ngahnak thla khat leng si zo si. An suk thei lo ruangah si. Khakha mipi nih fiang tein kan thei ṭul. Cu vekin Falam, Mindat, Mindat ah tla tuni tiangin Kawl ralhrang nih inn an khang thei rero hi Thin a nuam lo nasa. Ia ti le fiang ten ka rel ding. Vanzam in bom in a thlak i inn a kang cu a mal zet ding. A cim a kang lo. Inn pawl kha a parh ṭheh. Inn khang timi cu A minung nih khang a ṭul, nehzet in an kap thei lo ruangah tinak si. Nehzet in an kap thei lo ruangah tinak si. Cun inn khang ti tikah kha Meici thawn va feh i inn va khang men in a ngah lo pi. Ia ti le tu hlan vekin di in a di a tlun khunak di a sir kha rua le mau kan hmang nawn lo pi. Caanphio rangva le thingphel meici in va feh i hiti van khang in kha inn a kang ci lo. Diesel motor si maw toi a ṭul, a khangtu kha an man zet a ṭul. Va feh i meici in hiti va khang ci men in inn kang thei a um nawn lo. Cu ruangah a kaptu nih an kap ne lo ruangah a si. Cu vekin Falam tla tuni tiang inn a kangmi a tam hri lo. Inn a kang ti si le cu vanzam nih bom a thlak ruangah inn cumi khami a kang ti nakin a khang i khang a ṭul. Cun aman ten kan rel le Mindat tla Falam tla an tawp san a ngah nawn lo. An tawp san a ngah nawn lo. An tawp pang le mipi inn le lo nih a tuar ding. Falam hi khua hi a kum a upa zet zo. Centenary hmanh kha an tuah zo maw cu ka thei lo. Falam ah kan zoh le ṭai-inn ṭha zetzet nakin thingphel inn tampi naih tete tampi a um. Khami an kilvengnak dingah an colhsan a ngah nawn lo. An kap hnu hnu cu an nor a ṭul. Cu vekin CB lam hi kan tluk lomi cu tarin an hluat zet an information hi an thup thiam zet nain hliam le iang lo hliam hmapu cu an tam ve ti ka theinak cu kan lam ah an ra thiar hi na lei le tisin an thiar lut kanmah umnak ri ihsin an thiar lut cun ah Tawkfang cu nunnak an liam ding a bang. Nunnak liam tawkfang an um ding a bang. A zo paohpaoh tla si le a Kawl ralhrangtu, ralhrang dotu, mipi ralkap nunnak a liammi hi cu poi kan ti zet. Ya ti le kan ram hrang i mino Tu hnu i ram hruaitu ding pawl Kawl ralhrang kan donak ah nunnak a liammi hi cu hruaitu pakhat kan si hnu hnu cu kan ralkap an si maw si lo maw anmah tluk in kan tuar ve, kan re a sia ve. An nu le an pa nakin kha kan tuar a dem cuang lo. Cule kukan an hruaitu pa bik Phungca Sian fapa Phungta Suan kha Tuluk nih a cecho in an kai timi hi a hmaan ko ding. Tarin media a tummi pawl nih an ngan ruangah thil dik a si ko ding. An kainak chan kha Lashu myo kha Kawl ralhrang pek sal dingin Tuluk nih PR an pek i duh lo ruangah a cecho in an kai. tiin an ngan. Khavek a si le cu kannih nih cu ral kan nei tam zet thlang. Kawl ralhrang lawng si loin Tuluk tiangin kan ral ah an cang thlang. Tuluk nih Kawlram sungah duhtawk in Min Aung Hlaing a rak bawm tum thlang tiin kei cu ka tungtat. Ka tungtatmi a dik le dik lo cu ka thei lo. Khavek a si le cu kan ṭawhlan i khai kan revolution kan fehnak i hinak in a caan a rei thlang ding. Khami tikah kha ramdang tu India vek pawl cun US le ramdang dang nih kha in bawm ve lo le cu mipi hrangah a har zet ding ti kha ka hmu dan si. Tuluk ramri ummi Tayinda le Nekkaing pawl hi Tuluk thawnsen nuaimi tampi a um ruangah Tuluk nih duhtawk in a control thei. Yang si a ra cang vivo le ding ti keimah ka zum dan ka hei rel le ka zum dan ka rel ahcu keimah mimal zum dan si ruangah a si ngaingai ding ngaingai lo ding kha cu rel thei a si lo. Tuluk nih Kawlram sung i Yinni Myonan mu kilveng dingin ralkap hmanh a ra ret le thei. Khakha kei cu khami tiang kha ka ruat thlang. Tu ah KIA le PDF pawl nih Kanbaiti hi an duh tik tikah an ting thei thlang. Tuluk nih ting lo dingin PR a pek. Kanbaiti cu Tuluk ramri cia i Nesakung tuai i umnak si. Cumi ah thil pakhat lungawi um zenmi cu Laiza Laiza le Laiza le umhri umhri pakhat kha i umhri a hi Natamaha tungkiang kha Laiza Kanbaiti le hmunkhat kha Tuluk nih Nesakong tuai i a ong sak. Nain KIA nih a duh lo i a khar sal. Luaice, Luaice, Laiza le Kanbaiti kha Tuluk nih KIA tlonnak ding hrangah khan Nesakong tuai i ṭhuat paoh kha a ong sak. KIA nih an duh lo i anmah lam nih an khar sal. Kha vek tete kha thil a um. KIA nih cu tu dinhmun ah cu an ram sungah an ting thei lomi a mal zet. A mal zet i khami tikah kha KIA nih hi Tuluk phi ah kha za ah za a le khan lo ti kha a lang thei. Tu i Kukan hruaitu a cechuk i an kaimi hi tampi khami nih kha kan ṭawhlan i kan dothlennak Kawlram pumpi hrangah ṭhihkhaimi tam tak a rak um thei ding kha a lang ban thlang. Kha ruangah kan ṭawhlan i hi mipi nih theitawk kan suah i zamrang te i kan tifel thei lo le mipi dinhmun hi in bawmtu ramdang an um ve lo le cu mipi dinhmun hi a linglet sal thei ti kha mipi nih kan khuaruat cio a ṭul. Kha vek caan ah ramdang pawl, ramthumnak pawl kha an cangvai ve a ṭul thlang. India tla daite na um le India nih a raltum bik cu Tuluk si. India tla daite i um thei a si nawn lo ti kha kei ka hmudan si. Cu vekin Chinland sungah Chin Brotherhood le Chinland Council ruangah Chin ram hi phel hnih ah a phel ding maw ti hi sunnak tampi ka nei. A phel lo ding. A phel lo ding. A pheltirtu cu CC si le tla CB si le tla mipi nih an le khan lo ding. Phel lo ding i ṭawan neitu bik cu mipi kan si. AA thazaang thawn i Chinland sungah an duhdan i naingai i phawsawng an tum si i phawsawng an tum si le an netabik ah mipi ral an si leh ding. A zo coh paohpaoh tla siseh, Chinland Council tla siseh, cu ruangah mipi kan zate in ṭawan kan nei. CB tla Kawl ralhrang nehnak dingah hriam keng in meithal keng in Kawl ralhrang a do. CC tla kan do ringring sunzan pe loin Kawl ralhrang kha kan dawi suak tummi kan target a bang awk. Khami ruang i Chinland pheltir kan tum le cu a tumtu kha tamaing ṭei a khan an si le ding ti kha ka rel thei tawk siseh ka lungawi. Hmm. Kan i lawm tuk Puite update zeimawzat na van kan pek i. Uh, atu i na hon chimmi atu i kan dirhmun sining in hin Chinland hi aa cheu te lai maw ti bantuk te zong ka upa lungfim tampi nih an ruahmi an chim tawnmi kha si. Si atu na hon chim i thil hi tampi kha hon hei chonh dingmi kha cu a tampi. Atu na hon chim i a ṭha ngaingai. Siseh update le van kal hnik usih law tuzan hi ruahnak nakin update kan van nei i tha nuam ngai te. I Ahohla update nei rih. Sa cem la. Oh. Dar peng sinin dollar 200. Ri um ri. Cha. Ya na mui lang lo na mui lang lo nga lo. Oh, la van lak ok ka tha deuh lo pumoi ka ngai thiam. Okay. Rian ka tuan pas le. Dar peng sinin dollar 200 cucun Avanzing collection ama hi a ka uar bak lai thil a zuarnak thil a zuarnak tete in ram caah riantuan a philh bak lo le. Kai lawm tuk. Vanzing collection sinin dollar 50 ma bel kha kan van hmuh ṭhan lunglawmhnak za pei beng hna seh kan i lawm. Bawipa nih thluachuah pe chin ko hna seh. Kan i lawm tuk. Biakku na nei maw? Ve la Heli Sui e umri kai chiari. Si tum thang sinin dollar 50 le Heli vei kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak za pei van beng piak ta sia dang te na ni hi. Le. Heli Sui bak khi ani a tho peng mi si a ruang cu Heli Sui min hi keimah nih ka rel peng mi si. Le tu zing bak ah Pu Mawi ziza thlan na zum. Ngaram. Ngaram bak zanga. Tu cu ka pa sila thau ngai la. Kan i lawm tuk. Hali Sui sin zanga bak ko kan i lawm tuk hringhran. Kai lawm tuk. Pu Mawi nangmah le kap te ziah arti na khuai cang khuai cang hlam tu Ka khuai rih lo. Ka khuai thaizan lei hrawng lawng ka khuai la. Kan nih lei hi cu zan hnih thum tal van tum ta lo ahhin cun lam khi an an kan tlai kho lo la rin. Nangmah te na van tum ding na nei ti maw? Hong hong chuak dengmang. Eh, okay. Kan tuah ṭhan ve te la. Siseh, kan hon peh thluahmah cang lai i Awng Pali kong zong zong kan van i ceih lai i mipi a kan zohtu mipi hna kan i lawm tak tuzaan ah kut rak samhmi nan cungah kan i lawm. Pathian nih let tampin thlawn chuah hna seh. Kan ralkap hna hliam tuarmi an tam. Christmas lai a si. Cucu tuzaan ah pupui te nih hon chim cang kha. Kan ralkap hna hliam tuarmi kutke a nei ti lomi hna hi an ṭhahnem ngai tikah hin vaurawng lei kap zong hi kan lungre a thei. Hi zeitindah hi dirhmun hi kan van i chanhchuah lai timi kan ruat cuahmah. Hi cucaah cun biatak tein Khrihfabu tete a dang tete zong nih nan thlacamnak in siseh chaw le van siseh ṭan van la ko tuah u law pumpak hrimhrim in kan mizaw hna zohnak ca le Christmas laksawng ah van i tel hrim u ticket kha kan in pek te hna lai i voi dang i kum dang i kan tuah tawn bantukin sunglawi tein Awngbali ticket kha kan han tuah te lai. I Oi hika hi comment tuahmi hi nangmah nih van let ta la tha men lai hi van van herh mi cu ka ti. Zeitin? Hika hi man mi CC nih media kan dirh cang i kan konglam a dik lo. Thawngpang kha na thei maw timi te kha. An kan ti ahcun kan leh lengmang hna lai tiah nan rak chim. Atu tiang nan media kan hmu rih lo. Zeitindah a si ti si le. Hi kongkau hi na leh khawhmi um maw? Eh, CC nih khan media kha an hon chuah tlamtlin ding khan timhtuahnak an von nei nain atu lawlaw se te hi caan lakkar te khate kha van remh le van tuah ṭamh ding kha an i van i timh caah khan caan lakkar te an van i stop chung in ka thei. Cucun kanmah vaurawng ah zarhkhat ah Friday van ṭhut peng ding cun thladongh zarh poah ah CC ca tlang au ding timi kha plan program kan nei nain anmah lei kap ah khan rian a hon tam tuk tikah program van suai tikah khan a van kal kho deuh lo. Le cucun Friday night paoh hi kanmah vaurawng kha le Monday in Friday night tiang kan hon ti tikah khan Sunday in Friday night tiang kan hon ti tikah kan hon bat deuh caah khan anmah lei kap he kanmah lei kap he ninga zan kha kan hon chambau deuh caah caan lakkar te hi van i din tau siu law plan ṭha tein van i suai seh law cuti cun kan van pehzulh ṭhan te lai ti kha kan i chimhchawnh ning hna a si. Cuticun atu lio hi an busy taktak ve. An busy tuknak cu rian a tam tuk ven le kha caah khan tu bantukin kan hon timh a hon i timhtuah ning tete in khan thil a van kal khawh lonak zawn tete kha a hon um ti kha mipi leikap cuti vial cu keimah nih van in let ko hna ning law tlamtling ngai le ṭha ngai hiti i quality nei ngai dingin van timhtuahnak tete caan tu kha van lak rih a si ti kha tete khan mipi lei kap nih rak kan theihpi u ti kha van in leh hna ka duh ko. Update pakhat te ka van tuah tal ah. Ka Matupi lei i ka vaurawng zong van kan rak ṭhu lengmang mi Joseph Pi Thang ni Matupi lei kap in a ṭang taktak ve mi si i dor chom nga tliamtul hna ca van thawh kan lawm tuk. Cucun Bawi Lian family Matupi si ve ṭhiamṭhiam dollar zakhat Thantlang operation tiamtuar mi hna caah ti kan i lawm tuk si Matupi lei in nan man kan zuan hnawh thiamtuar mi hna caah kan i lawm tuk kut van beng rih hna usih kan i lawm tuk tinak ah. Ka vial si ko pamoi. Kan i lawm taktak tuzaan hi ruah lo piin Kutsamhmi nan van ṭhahnem le kan i lawm. Biakku zaangfahnak te nangmah nih sawmnak van tuah ta. Nang hmun um na si, Aizawl um na si. Atu tlang kan au cuahmah lio mi cu maw? Oh. Oh. Eh, elo. Siselaw mipi a kan zohtu vialte kha tuzan hi kan ralkap pawl hliam tuarmi caah a voikhatnak tlang kan aunak a si le tuzan hi cu ruah lo pin han minung tampi han nan kut nan vun sam le kan i lawm kho tuk le tuzan thaizan kipzan tutan zarh chung tlang kan au la le atu lio cu tu kan chim cha khan khuazei vei Thantlang si zong ah kahdohnak he zeitik poah ah vei pehzulh zungzal a si cun hliam a tuarmi kan ṭa le pawl hi pehzulh zungzal in zohkhenh an si le nanmah kutke nanmah kutsamhnak tel lo ahcun tlam a tlingmi si lo le na dollar 50 te zakhat te zong kha tu cu hi Christmas thla hna kan vun neih thluahmah cang le Christmas thla cun minung kan thinlung kan ruahnak han thil ṭha kan tuah thla deuh hi a si tawn kut hna hi kan samh deuh tawn Christmas laksawng hna hi kan i pe deuh tawn le ramdang a ummi kan ralkap vialte hna zong kha tukum cu i seh chih ula tukum cu Christmas laksawng caah tiah kan ralkap pawl hliam a tuarmi si hna seh cun hliam a tuarmi i zohkhenhnak caah Christmas laksawng caah dollar 150 te ka vun thawh ve la timi lungput tein khan vei thaizan kipzan cu rak kan zoh ve u law a dang nanmah pumpak tein anmah pumpak tein khan nan va pek khawh hna lai lo caah khan hika zawn vau rong tlang kan au te nak te hin rak kan pe u law hika hin kan pa le nih tawlrelnak in hika khin serem deuh tein si le ai kong si zong ah zeilei zeilei poah ah serem deuh tein khan an ṭhutdir khawhnak ding a si. Cucaah cun mipi a kan zohtu vialte kha tuten cu Christmas laksawng can ai bantuk tein thil ṭha kanmah zumtu hrimhrim nih cun Christmas thla cun thil ṭha mi cungah he laksawng kan i chuah kan i vei hna le tukum cu kan ralkap hliam a tuarmi a bik in hliam a tuarmi kan ralkap hna caah tiah laksawng te vun chuah thluahmah hna u law dollar 50 zakhat zanga nan ti kho zong le zanga mah vialte kha vei zei kan ti hnga rak kan hi tlang kan au kan thok le hi nan kan zoh suah cun alak ka si pakpalawng a si kan tlang au mi kha nan nan kut nan sam lawng lawng kan tlang au mi kha pahnih kan i chem to nak khan a tlam a tling kanmah lawng nih tlang kan au khan tlam tling lo mipi a kan zotu nih tlang kan au nak ah nan van lak nan kut nan vun samh mi te kha pakhat le pakhat kan van i chem to na hin a tlam a tling khun le cu cha cun mipi a kan zotu vialte tuzan ya thei lo mi zong nih thaizan ah khan kutput te he Christmas laksawng te lunglawmhnak laksawng te he khan kan ralkap hliam tuar mi caah rak rak kan zoh te u law timi te kha kan sawm khawh tawk hna siseh kai lawm. Mm. Kan i lawm tuk biak ku. Update ka Okay. Hi cu keimah ka tuah hau ve pa biak ku phun khan. Mhm. Eh. Uh, hrawng hrang vaurawng ah a van thazaang a van chuah cemmi kho te si kha theimi nan um maw? Biakun Chuah cemmi hi panga hrawng ka theih hna. Nai hrawng nai hrawng hrang nai ci kua. Chim lengmang ko kha. Na farnu. Tang Men Tial. Hmm, thiam bak thiam bak. Hmm. Sang Men Tial. Valung kan ti mu ni hi ka tu atang tak atang tak tak ti cu ki ra ki dothlennak teinak lungput tak tak anei i revolutionary spirit timi tawlani seidat timi dothlennak lungput ka timi hi anei tak tak mi hi si le thazaang zong nai hrawng a tam tak tak avan chuah din tuai a chuah lo ni hi a khoika po a khan a tum tum a tlang tlang bak in a kan ai tel kho i hi amah chimnak lamang ahcun hoi hlei zeihmanh hoi hlei hi a kawl hawl khomi zong kan si lem lo in kan lung a fah tuk ve caah le tei hrim si ti kan duh caah hiti kan ṭannak hi a si ti caan rem cang ah vaurawng zong ah hin a mui kan van hmuh te lai i a van i rem deuh rih lo le si kan i lawm taktak tu zan zong dollar zanga bak van thawh ṭhan mu. Wow. Nai te nai ci kuat zong khan an thawh cang kha dollar zanga mu. An pa hi nan ṭang taktak pakhat nih an nu nih a dang thawh an pa nih a dang an thawh cu mu a dang in ve bak in ti an thawh peng anmah bantuk hi cu kan dothlennak ca han cun an sunglawi taktak kan i lawm taktak. Cucun Uk Cin Thang family a van thawh lengmang mi si. Kan ralkap hna dollar 50 van thawh ṭhan. Kan i lawm tuk kun kun peng hna usih. Kan i lawm hringhran Dr. Bawi uh, Sang Men Tial Valung na timi le uh, Ottawa i kan farnu Darte hi varawng han thut duh hna seh law Anmah pahnih bak hi zan khat in ṭhutpi hna usih an bia ngai usih law ti saduh ka that bak mi si. I kan nusal taktak an si. Kan dothlennak ah hin nusal ṭha taktak dirhmun an si. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Petu vialte nan cungah kan i lawm. Si, thaizan, thaizan hi Matupi, Ṭatmaha hnih, Ṭatmaha hmu, Nai John Kim. Mi tampi nih a bia ngaih nan duhmi kha a si. Kha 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 atu lio i Matupi hrawnghrang dirhmun i an cawlcangh ning le AA update le atu thil sining vialte khi amah hi thil sining a theitu bik pakhat a si. Kan ralbawi kan i bochan taktakmi a bia ngaih a nuam taktakmi pa kha a si. Nai John Kim rak ṭhu lai. A taktak ti lo cun pupui te thaizan ṭhut ding hi si. Thaizan zong hi amah khuaiṭan si ca amah rian si thaizan zong hi a van i nolh ṭheo lai ka zumh. I putṭhet a line ṭhat lo ruangah tuzan hi putṭhet a van chawnmi khi si. I khabantuk tete khan siseh law thaizan hi lapsawng deuh zong kha a rak kan sak ding in hlasatu zong kha kan van sawm hna i thaizan hi kha takhan a kan zohtu mizapi nan dihlak van i tel kho ṭhan ding kan van in sawm hna. Kamlo group member Kamlo group ah rak luh ding in member fee dollar thongkhat he rak lut uh ti kha ka van in sawm hna. Kan miphun ralkap ṭhawnter a duhmi, hriamnam ṭhatter a duhmi nih Kamlo group ah thazaang rak chuah u. Kamlo group i phaisa nan thawhmi meithal cawknak le zenkuan cawknak lawng ah a si lai. Thil dang cawknak ah aa tel lai lo. Riahcaw aa tel lai lo. Datsi aa tel lai lo. Uniform aa tel lai lo. Thil dang zeihmanh ah hman a si lai lo. Meithal le zenkuan cawknak lawng ah hman a si lai. Kan miphun nih raltei kan duh ahcun meithal le zenkuan tampi kan zalh hmasa hau ti kha cuti cu ka van chim ta duh. A si cu a donghnak lei ah caan kan van kalpi lai i papui te nangmah nih na duh mi te siaherhmi van kan chim ta law. Ale pumai ka lo ngai. Ziang a si le tla. Kan Chinram a zalen lawngah Kan Chinram a zalennak dingin cu Kawlram pumpi zalen a ṭul. Kawlram pumpi zalen le lawng Chinram a zalen ding kan duhmi kan ngah ding. Zohhmanh tha thla thei kan um lo. Tha kan thlah thei lo kan zuam ding. Cu vekin CDF pawl hmuahhmuah hi nain ka sawm. Kan moral kan ap cio ding. Kan ral malte a tangmi Chinland sung i kan ral malte a tangmi nehnak dingah moral kan ap ding. Tha kan suah ding. Kan tha kan thla lo ding. Ruat sal u, Chinram sungah Kawl ralkap umnak Khaikam, Yesakhan, Tedim Tatkung, Falam Tatkung, Halkha Byuha Kung, Thlantlang ah hmun fatete Mindat Kanpalet a zaten kan fon le eka 20 hmanh a tang nawn lo. Khami nedak ding in a dotu CDF CNA kan ralkap pawl lungṭhawng taktak kan nei a ṭul. Moral kan ap ṭhe a ṭul kan ralkap pawl. Himi a tangmi te kan thianfai pei u. Theitawp thazaang kan suah pei u. Minung kan si, mino kan si, zohhmanh nih thi kan duh lo. Nain ralkap a lut ruangah thi ding kan si cuang lo. Minung cu kan thi caan a kem le kan thi thotho. Cu vekin mipi ah ṭhalai mino tampi kan um. Raldo ruangah thi ding sisehla ralkap pakhat hmanh an um nawn lo ding. Raldo lo in tla mah le khua ciar ah zu ruangah maw, drugs ruangah maw, damlonak ruangah maw kan thi thotho. Kha nakin cu kan ram le kan miphun hrangah A ra lai dingmi kan music thar pawl hrangah iang paoh kan zuam pei u. Tha kan thla lo ding. A tangmi Kawl ralhrang malte hi kan ne pei u. Cu vekin Chinmi kan si. Khoi ram ah paoh kan fe le tla, yang miphun si na si Chin. Miphun peng ah lawng myo nuai suh ti lawng ah a a cumi a Tedim a Falam Hakha ti si. Khoi ram ah kan fe le tla yang miphun na si ti le cu Chin. Kawlram sungah tla Chin. Chin miphun kan si. Kan tum hmunkhat ralhrang dawisuah kan tum. Ziang ruangah tuni tiangin hmunkhat ah ral kan do thei lo. Kan do thei lonak cu fate te lawng si. Hruaitu hrekkhat hi kum tampi liam cia i Mimal pumpak huatawknak kha vek tete an fehpi ruang i hi vek thleng an si. Mipi nih tla kan fiang a ṭul thlang. Mipi tla mah inn le lo ah, mah khua ah, mah ei hawlnak zalen tein le hnangam tein a um duh cio kan si. Ṭha tein khua kan ruat sal pei u. Mipi tla khua kan ruat sal pei u. Kanmah umnak ral a buai lo i inn le lo kan tan kan tantak lo hnu cu poi lo ti thinlung tla kha mipi nih kan hlonh ṭheh a ṭul thlang. Kan nih Hualngo ram cu a zalen tuk zo ram zalen a si zo. Ditandara cozah nih Yangkim in Ochung-yi, Lungchung-yi, Tia Upri Sumu-yi kan fehpi rero thlang. Mipi zaten hnangam tein an it thei hnangam tein mah inn le lo ah ei an hawl thei thlang. Mah le hnaṭuan cio hnangam tein an ṭuan thei thlang. Khakha Hualngo CDF Hualngo ram nih kan ṭuanmi si lo. Mipi ralkap kan zaten kan ṭuanmi si. Hualngo ram ah nunnak a zalennak dingin nunnak a rak pekmi tla Chin ram hmun kip i kanmah Chinmi thotho kan si. Kum khat a kim thlang Hualngo ram a zalennak. Pial le ṭhu ṭhawng i kanmah thei tawk in kan fe rero. Khavek dingin kan zuam cio pei u. Cu vekin Ka rel ringring ka rel sal ding. Thlantlang mipi khuakip mipi an thinlung put kha khoi ram nih tla khoi myone khoi tlangtluan nih tla kan zir ding tampi a um. Thlantlang ram mipi an mipi nih an ram sung i ralhrang an dawi duhnak thinlung, ralhrang nih an duhnak thinlung kha zir ding tampi a um. Cu vekin a dotu CDF tla ṭawan ci men si lo, ralkap thinlung pu in tawhlai i seidat myochit seidat thinlung pu in Kanmah ralkap sungah Yang Sipiu Pin Pyawng lei i ṭulmi timi kha ralṭha zetin Piu Pin Pyawng lei i kan tuah ding. Tuah cio in Chinland Council tangah kan ral kan dawi suak ding. Cu vekin CB lam pawl tla ka sawm. Tuni tu caan ah AA tel loin zianghman nan tuah thei lo ti a lang zo. Falam ah AA an tel timi hi za 70 ka zum lo. Ya tile theitawk in tarin ka su song rero tikah AA an tel le tla sitsi suaitu ding pahra hlei nga an tel le an tel long ding. An tel lo dingmi hi za ah 70 ka zum zo. Mindat ah cu an tel nain mah lawng in a nga lo. AA thazaang rin vekin an tumdan vekin an hmang thei lo. Ya ti le aan ah An mute ting tai puai ah AA a thimi hi 1000 leng an si zo ti si. AA ralkap a thimi hi 1000 leng an si zo. Cu ruangah an lam ah an kir ve vivo. AA thazaang tel loin kanmah Chin kan sinak in kha pumkhat in kan do thei lo maw? Kan tummi kan ral cu pakhat si lo maw? Mi pakhat hnih nih si, mi pahnih khan nih sinak a duh ruangah maw? Mi pahnih khat i huatnak thinlung ruangah maw? CB tang i mipi um pawl hi tivek thinlung kan pu ding ti kha a li a net in ka rel duhmi si. Falam ah AA 50 an tel timi hi cu za ah 70 ka zum nawn lo. Ka zum nawn lo. Cun hi vek ah rel a mawi lo. Vansiannak an tongmi pawl tla a tam ve ti ka thei. Tu ah ṭha tein nan ruat dingmi cu vanzam nih Falam khuasung le an umnak bom a thlak lo. A kiangkap khuate pawl a thlak rero vanzam nih bom a ṭhuat rero. Iang ruangah ti le an ṭhu sit kha an tawpsan dei. Khuasung an lak ruangah an ting hrih lo. Hnichiau siat ṭakkung a tang lai. Khami kha an tawpsan hnu nu cu mipi nih an tuar ding, khuasung nih an tuar ding. Khakha ṭha tein an ruat sal a ṭul. Mi tu ka rel vek in inn khang dingmi meici thawn va fei va khang men in a ngah lamlam lo. Diesel toi a ṭul, datsi toi a ṭul, a khang tu kha an man zet a ṭul. Khami ti thei lo ding in kha kan nor nunu kan kam nunu cu tawp thei kan si nawn lo. Khakha fiang te nan thei a ṭul. Cu lo nunu cu inn ah an phi ding le net an phi ding an duh ngaingai ah cu vanzam helicopter thawn an phih thei tukmi si. Voi tam tuk kan tong zo. Thusit an tawp san i nai nai nin nin in thusit an tuah thei lo le Falam khuapi nih tla a tuar le ding, a kiangkap khua nih tla a tuar le ding ti kha ka rel duhmi si. Ziang si le tla mipi kan mipi pawl kan tha kan thla lo ding. Ral pakhat kan nei bet lala zik a bang Tuluk. Cu ruangah theitawp kan suah pei u. Cu vekin kan hliamtuar kan hmapu kan ralkap pawl Christmas kum thar a nai ve thlang. Ṭhalai mino an si ve. Nuam zetin nu le pa kiangah mah khua hmang duh cio an si. Na sizung ah ihkhun ah nan nak tuar in an um mipi nih in hngilsak la u. Nanmah mi tasu pakhat hlim zet le nuam zet in Christmas le kum thar nan hmang nan hmang tikah nan thinlung peng te pakhat in nan ruahnak te a hrek te a hrek si lo fate te pakhat ah aw kan miphun ralkap pawl kan mino pawl nih tu ah hram lakah vur le dai khuasik lakah ral an do tampi sizung ah na tuar in hliam tuar in sizung ah an it a si ti kha mipi nih in hngilsak lo. Christmas tla mi mino an si ve. Christmas tla hmang an duh ve cio. Ralkap cu kan hnaṭuan kan umnak a ṭulnak i zir in Christmas hmang dingin ṭhana cheu kem ti vek ah tla kan tlung thei cuang lo. A ṭulmi post pawl cu a ṭulnak vekin lethluat thei lo kan si. Khakha in hngilsak hlah u. An umnak cio ah Christmas an hmang theihnak ding tla in bawm u. Kan nih siansian cu Christmas kan nei thei ding maw nei thei lo ding tla tu tiang kan rel thei hrih lo. Christmas hmangnak ding inn hlutu tla kan nei hrih lo. Christmas tla kan nei lo thei men, kum thar tla kan nei lo thei men. Khakhan nan thinlung peng cio ah in rak hngilhsak hlah u ti kha a ne tabik hrangah ka lo sawm duh hai ka lungawi. Siseh. Tu hi biakku le yang yang hi nan van lang kho maw? Donghnak lei kan kal lai. Arfi kha a kan pemi khan um in ka thei i hodah arfi van rel kho lai? An lang kho rua lo. Asiah cun Update pakhat te ka van tuah ta la mu. Alo. Si Romeo Van Lian Thawng si ka ti Romeo V Thawng. Dor za hnih. Wow. Na na sal tha hna ca dor za khat. Thiam tuar mi hna ca dor za khat dor za hnih na van thawh mi kan lawm tuk kut bek nak ke lawm nak van tar hna usih. Biakku tuzan arfi pe mi na van rel kho lai maw? Biakku kha a thau deuh an in ti le van in phisin ta na kai. Ai dawh tuk si, ai dawh tuk si. Ka thau deuh ko. Eh, na thau deuh ko ma. Oh, ka thau ka kezi a kai ngai le. Cun tu hrawng ca ka thaw paka hin ka hmai a phing pa le samo. Cu biahalnak cu dah ṭha tuk na le. Ka thawk ka si le ka hmai tlawmpal te ah a phing pa le sa. Bualtak par dollar dollar ka ti cang ca 300. Asi ama ama lawng kha tu zing ah kan pe mi si le zei si poah kan i lawm ṭhiam ṭhiam le kan lunglawm nak za pe bang na van langhter ta hna usih. Bualtak par ka fel. Hai zan zong ah tharin tlawng cin za ong chuak cun midang pawl zong hong chuak ṭhan te u kan sawm hna. Salai Sang le Tluang Cin Za le Bualtak Par. Si Salai Sang zong he bau bak cang. Siseh, biakku, nangmah nih donghnak kan tuah piak law. Thaizan cu nan um kho ti lai lo tu ko yang yang he khan zan zat nan um lai lo. Um kho ti la lo. Um uh, yang sur hi ani hi thladi tiang a um kho ti la lo. Tu thladi tiang. Mhm. Uh, ani kha program kha van i pe thluahmah la le Lawngtlai ICC pawl zong kha amah kha kha van i tel ti la le ani hi cun kei hi cu a tlawmpal hmai zerh chung hrawng hra hin zan ni khat cu ka van lang la le man thla dih hnu khin cun kai tel thiam hu ha vit ti la lo thengin nan tan khawh pa lengmang zong cu kan van i zuam ti la le si sa ko le a a thla keimah nih ma ka cam ṭhan la. Ha? Thla keimah nih ma ka cam ṭhan la. Thiah hna ca na duhmi. Eh, okay. Ah, nangmah nih nangmah nih na cam te la pu. Okay. Tuzing ah pum ka zon him pui te siseh pu the siseh nan vun kan telpi le kan i lawm. Nan mui hmai te kan van in zau hna le Laitlang lei khuasik khi lo. Pu that zong lukhu he bak van i tuam le mu. Vei eh December thla hna kan vun nei le thinlung te hi a hlip hlau kan nih mino ca la bang ah hin cun thinlung te he van i hlip hlau ngai le vei Christmas van hrawng hrang cu kan khua le kan ram cio kan vun ngai hna le mipi vialte zong khan an sa ko la cu ruangah cun eh Christmas caan kan vun neih cang lunglawmhnak laksawng te kan ralkap pawl laksawng van chuah hna u kan van ti lengmang mi kha si le zei si pop pui te siseh pu ṭhat nan cungah kan i lawm tuk. Cun tuzing ah ngaihchiat chawva tampi a zan khatnak tlang kan au sinain kan tlam a tling ngai. Minung tampi nih kut nan van sam kan i lawm kho tuk. Le arfebor kan petu zong kha kan i lawm. Le kan chim cha cun tuzan he zan khatnak si le thaizan kipzan le khan kan rak au ṭhan te hna la le tampi nih khan kut sam khawh kha rak zuam te hna u timi te zong kha a donghnak khan van in sawm ta hna ka duhmi si le Pu Mawi nangmah thlacamnak in khan kan caan kan rak donghter ko la nangmah ka van in sawm. Thlacam sih. Vancung khua ummi kan biakmi Pathian tuzan vaurawng hmun in tlang kan aunak ah nangmah nih na kan telpi. Kan ralkap hna dam lomi hna caah tiin kan mipi sinah tlang kan au. Mi tampi nih Bawipa chaw le va in kan ralkap mi hna hliamtuarmi hna caah an rak pekmi Bawipa nangmah nih let tampi in thluachuahnak pe ko hna. Thaizan caan zongah vaurawng tlang ah dam te kan au khawh nakhnga ding caah le mipi vialte hna nih kan dothlennak caah biatak tein thazaang ṭhawnnak an hmuh i pekchanhnak in siseh, thinlung in siseh, miphun le ram caah aa siangmi kan miphun chungah an tam chin lengmang khawh nakhnga ding ca zongah nang mi thinlung chungah rian ṭuan ko. Tu bantukin caanṭha na kan hmanpi caah kan i lawm. Thinan a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm. Chun ṭha mang ṭha hna u law. Bye bye yo. Bye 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 yo. Bye bye yo.